Ассаламу алейкум, гьуьрметлу ватанэгьлияр. Къе чна чи репортаж тухузва ЦӀийи Макьарин хуьре. Квез малум тирвал, дуьм-дуьз кьве йис вилик, 16 лагьай ноябрдиз 2020 лагьай йисан, чи республикада цӀийи тешкилат арадал гъанва. Адаз лугьузва Центр управления регионами. Идаз килигна районрал, чкайрални муниципальный центраяр тешкилнава. Районда и муниципальный центр тешкилна, чна инал лагьайвал, кьве йисахъ агакьзава. Адан везифайрикай кьилинди ам я хьи, ада инсанрилай, агьалийрилай къвезвай арзаяр жуьреба-жуьре гьукуматдин идарайриз, ведомствойриз адетдин къайдада ва гьакӀни социальный сетра къвезвай арзаяр веревирдизва, абур лазим структурайрал агакьарзава ва агьалийрин вилик квай месэлаяр гьялзава. Гьелбетда, и кӀвалахди властдинни халкьдин, чкадин агьалийрин алакъаяр сих ийизва ва санлай къачурла чи общество, чи жемят вилик тухун патал сад хьтин, ихьтин шикил арадал гъизва ва и карди мумкинвал гузва. Квез чизвайвал, и хуьре, ЦӀийи Макьарин хуьре, алатай репортажда чна квез хабар гана, 20 йисалай виниз цӀийиз арадал атанвай микрорайонда напряжение бес тушиз гзаф агьалияр ихьтин четинвилерик квазва. Агьалияр райондин, хуьруьн агьалияр райондин муниципальный центрдиз арза гайидалай гуьгъуьниз, са кьадар вахтар алатайла, гьа и месэлани гьялна. Исятда хуьруьн агьалийри ахьтин кьитвал, напряжениедикай гьисс ийизвач, исятда къулайвилел чпин уьмуьр кечирмишзава. Къе чун атунин макьсад масад я. Чаз малум хьайивал, алай вахтунда Украинада кьиле физвай махсус серенжемрик кваз чи гзаф ватанэгьлияр гьана иштиракзава. Абурукай сад язва и хуьруьнви. Украинада физвай специальный операция башламишай сад лагьай йикъалай кьулухъ и хуьруьнви Магомедов Герман гьана иштиракзава. Гьуьрметлу тамашачияр, къенин чи репортаждин мурад ам я: алай вахтунда Украинада спецоперацияда иштиракзавай хизандин кайванидилай чаз арза атанва. Ана лугьузва хьи, алай вахтунда хуьрера хъвадай цин линияр тухуникди мягьле къайдасуз гьалдиз атанва. Исятда чун чкадал фена ва и месэла ахтармишда. Гьуьрметлу тамашачияр, исятда чун атанва и инцидент арадал атанвай куьчедиз, им язва Самурскийдин тӀварунихъ галай куьче. Исятда и кӀвалин вилик, чаз аквазвайвал, жуьреба-жуьре ихьтин амукьаяр авазва, щебень, гравий, хирхем гъанвайди хьиз аквазва. Исятда чун и арзадин патав фида ва и месэла гьикӀ гьял жезватӀа хабарар кьада. Чун рахазва арза кхьенвай Магомедова Дарьянадихъ галаз, инал чна лагьайвал, адан юлдаш Украинада спецоперация башламишай сифте йикъалай кьулухъ гьана иштиракзава. Ада вичин арзадин манадикай ихтилатда ва и инцидент, и ихтилат гьикӀ арадал атанатӀа чаз ахъайда. Гатун варцара ятар гъида лугьуз куьчеяр эгъуьнна хъфена авайвал туна. Мягьледа къекъведай гьалда авачира. Зун обращаться хьана чи сельсоветдиз. Ийида туькӀуьрда лагьана. Гуьгъуьнлай зун МЦУ-дихъ обращаться хьана. МЦУ-дихъ обращаться хьайи са сятни алатнач, чи гьанал уже трактор алай кӀвалахиз. Атана эгъуьнна, хутахна лишний ругни КамАЗда аваз, гъана ихьтин вацӀун къванерни икӀяна туькӀуьрна хъфена. Гуьгъуьнлай гила ихьтин щебень гъана вегьенва. Обращаться хьана зун, сразу са сятни жедалди чпи трактор тагурна куьмек гана заз, чухсагъул. Райондин тешкилатди, райондин центр управления цӀийиз арадиз атанва, гьаниз куь арза кхьена, гьана жаваб шумуд йикъал атана? Са сятни алатнач. За МЦУ-диз кхьена, сят алатнавачир, чи гьанал уже кӀвалахиз трактор авай. Исятда инал чаз аквазва хирхемдин, кьве машинда авай хирхем гъанвайди хьиз аквазва, заз чиз и кӀвалахар туькӀуьриз кӀанзавай хьтинди. Эхь, им на гъанвайди я. Гьуьрметлу тамашачияр, чаз инал аквазва гьелелиг и кӀвалах вичин атӀа кьилиз акъатнавач. ТуькӀуьр хъувунал, заз чиз, са кьадар вахт ама, техникани, заз чиз, желбда, пешекарарни инал атун чарасуз я. Инал чун атана акурди Кьасумхуьруьн телевидение, съёмочный группа, хуьруьн агьалияр, мягьледа алай инсанар атана, чна гьабурувайни жузунар ийида. Яд гъидайла мягьле чисти эгъуьнни кьарад кьунвай тир. Аялар авай кӀвал я, итим, тӀа Донбассда ава, вирида чизва, уже гьикьван вахт я кесиб аялар хквен тийиз, чеб сагъ-саламат хьуй гьана. Ахпа обращалась адан юлдаш райондиз. Ну, гъана, гъанатӀани, ну, толковый ничего нету. Урусдиз акур. ТуькӀуьр авунва абуру, гъанва, куьмекар яб гана. Дарьянадиз яб гана, чаз катузни ятарни хтай, чун итик кьуранвай инсанар тир. И арада исятда чаз ине инал гъана Дарьянади, чан сагърай вичи, Дарьянади, вичин иесиди, ахпа вичини. Ада дишегьли хьиз, ада дишегьли хьиз чи итимрин гафарни яб гайи тушир, чаз ятар хкана катун, къене чун кьуранвай итих. Къе чаз ядни ава. АтӀани атӀа куьче я. Эгъуьнва, бунгурарни ава, къванерни ава, гьаятриз ятар атайди я, им, сел къвай юкъуз зи кӀвал ацӀайди итя. Зи юлдаш начагъ хьана, исятда Москвада ава. Кьуд вацран къене чун кьурайди итих, къене, итих. Яд жагъин чиз хвада. Таза аял авай кӀвал тир. Начагъзавай итим, зун диабетик я. Ани гьахьтин, вучда, чан сагърай. И Дарьянадиз квезни сагъвал гуй, атана чи гафариз яб гузвай. И спецоперация башламишай йикъалай кьулухъди и Дарьянадин юлдаш авазва Украинада дяведа. Гьа спецоперация йикъалай кьулухъди къенин йикъалди гьадан юлдаш садрани хтанвач и кӀвализ. И чилер, и арада, и водопровод гъиз эгъуьнвай наоборот экскаваторди. Эгъуьнайла куьче хьана безобразный. Безобразный хьайи вахтунда, и марфар къвайи вахтунда генани и чка кьарламиш хьана фидайлачир. Ну, ам обращаться хьана райондиз, советдиз обращаться хьайи вахтунда адаз гъанва инал. Амма сифте вацӀун къван гъанва. Ахпа и ключ, щебёнка гъанва, ну, алай вахтунда исятда гъана куча ичӀир, ну, гьеле разровнятьнавач, на гъанвайди бан гъуни, къе белки разровнятьда. Ну, алай вахтунда, ну, пис туш. Ну, а гатун вахтунда гзаф тяжёлый вахтар хьанва, пуд-кьуд варз. Хьанвайди баклашкайралди масанриз физ, ятар гъиз. Идахъ са кьуд аял галайди я, несовершеннолетний. ГьакӀ и вахтунда са тӀимил кьван внимание гун хъсан кӀва я. Чаз авай проблема гьа и ятар тухвайдалай кьулухъ совсем чӀур хьанва рекьер. Я машин хъия жезвач, вся кьеверна юлдашди, дуьзар лагьайла, са тӀимил чка къачуна, ватӀанвалай къубуд къерехдиз вегьена. Алагъуз машин физ жезвач, я экъечӀ жезвач къвайивайди я цӀуд гъуьниз. Къваламиш хьанва, инлай эгъуьн атӀанал гадарнава, атӀанлай эгъуьн муькуьнал гадарнава, рехъ михьи чӀурнава. Ну, куьмек чна инал алайди чи Магомедов Герман, гьа спецоперация гатӀунай йикъалай кьулухъ атанвайди я. Юлдашни ина медсестра я, куьмекар гузвайди я. Гатуз чаз яд авачир, гьар гатуз чи чара тӀузвай цикай, яд жезвай туш чаз. Ахъайна ахпа ацӀана ёмкостарни кьарада кьунва. Ахпа гьаман мад и Магомедов Дарьянад кхьена жалоба авурла, гьана ахпа са стӀал яд хтай чаз. Гила чаз ятар ацӀанва. Чухсагъул, чухсагъул, за и месэла цӀийи хъувун хабар кьазва Дарьяна вахавай. Яд хкунин месэла гьикӀ хьанвайди я, заз чиз гьаман куь МЦУ-диз арза кхьейла кьилиз акъатайди я. Тун са варз хьана стӀални яд авачиз. Шумудра чун обращаться хьана, чаз яб гудай касни хьанач. Ахпа заз хабар хьана МЦУ-дикай. Кьве сеферда зун обращаться хьана, кьве сефердани чаз гьана яд хтана. Обращаться хьайи са кьве югъни хьанач, хтана яд. Ахпа мад атӀана са вацралай, мад зун обращаться хьана. Яд хкай. Чухсагъул, гьуьрметлу вахар, чна умуд ийизва, умуд кутазва, ин тешкилат арадал атана, чи районда гьакӀ вири республикада санлай, има, лугьудайвал, агьалийринни властдин арада алакъаяр артух авун, гьабуруз авай проблемаяр чир хьун ва гьадаз килигна, жемятдин вилик квай месэлаяр гьялунин ихьтин гьавиляй тешкилнавай и тешкилат я. Къенин и месэладикай рахайтӀа, гила чун фида хуьруьн кавхадин патав ва и месэладал кӀукӀ мус эцигзаватӀа, хабар кьада. Чухсагъул квез. На сегодняшний день чна инцидент, то есть куьтягьна жеда, вучиз лагьайтӀа водопроводар тухудайла са вацра вилик хьиз, и марфар акъудай вахтунда траншея эгъуьнайла, анал, естественно, гравийный рехъ по улице, абур вилик дуьзвай тир гравийный рехъ яз, анал квез чизва ихьтин кьарар хьанваз, ахпа чна сразу ам тухудайла кьар аваз са гравий представить, ам отправить ийиз хьайи тушир, чка дуьз хьайи тушир, ахпа чна са определённый вахт алатайла хьиз, амма ихьтин месэла авайди строительствода, обратно засыпка хъувурла, амма осадок гана ацукьна кӀанзавайди я. Гьам чуть-чуть ацукьун патал са неделя, кьве неделя акъвазна хьиз, чна ахпа аниз ракъурна са экскаватор, гьанал алай кьар вахчуна, частном порядке къахчуна чи кьар вилик квай, ракъурна машин гравий, гравий гъайидин хьана къванер квай гравий, разровнять авуна. Алай вахтунда чна исятда накь вилик къвезвай гъвечӀи ихьтин калька лугьудай, амма щебень ихьтин гравий, гьам ракъурна хьиз, чна Аллагьди гайитӀа къе ам дуьзар хъийида. Исятда алай вахтунда инцидент куьтягь хьанва, решать хьанва, можно сказать. Вучиз лагьайтӀа хуьр чӀехиди я, объёмар чӀехибур ийизва, са гьа чка туш, маса чкаярни ава. А непосредственно гьа чка вучиз лагьайтӀа чна инцидент яз в первую очередь решать лагьайтӀа, адан юлдаш Магомедов Герман, контрактник яз кӀвалахзавай кас я, ада спецоперацияда участвовать ийизва, квез шикиларни ракъурна, WhatsApp-риз гьаниз квез аквазва заз чиз, ада ксар чи пата исятда ватан периодда къалурзава гьабуру. Гьа ксар непосредственно чна исятда алай вахтунда политикани исятда чи непосредственно чи, ана Москвада президентди, чи республикадин глава республики Меликова лугьузва непосредственно гьахьтин ксариз атай арзаяр, гьабуруз и благоустройство патахъай, гьабуруз куьмек це лугьузва, в первую очередь гьахьтин ксариз. ГьакӀни чун гьамиша зур ийизва, исятда алай вахтунда инцидент чна, можно сказать, решатьнава. Анал гъана исятда квез акуна заз чиз, инал, анал фенвачир, ракъурайди инал машин, мелкий щебень, къиметни 4-5 агъзур пул я, гьам вегьена, чна лагьана хьи исятда разровнятьна полностью, инцидент куьтягьна къе. Чухсагъул, Асамудин Алиевич, чаз аквазва дегишвилер алай вахтунда хуьрени жезвайди, исятда цин турбаяр хуьруьн атӀа пата тухузва, ида, гьелбетда, инсанрин къалабулух кутазва, ихьтин къулайсузвилер арадал гъизва. Гьанани гьа ихьтин месэлаяр арадиз къвезва, гьабур ни кьилиз акъудна кӀанзавайди, гьабур гьи къайдада кьилиз акъудна кӀанзаватӀани чи агьалийрал агакьарайтӀа хъсан тир. Ихьтин чӀехи хуьр я, 42 километр водопровод линияр цӀарар авазва. Исятда организация авайди, тендер выигранвай Махачкъаладай фирма. Ахпа гьабур тухузва исятда. Непосредственно чи хуьр кьве патал пай хьанвайди, квез чиз федеральный трасса юкьвагъдал физвайди я. Почти половина объём авайди и чун исятда къурнавай администрация авай пата, а половина атӀа пата чи хуьр хуьруьн кваз. ГьакӀни алай вахтунда почти 50% водопроводный линияр тухвана куьтягьнава, и пата асфальт пата, гила а пата эгечӀнава. Четинвилер лагьайла, исятда чи хуьруьн къене основной гила асфальт, федеральный и асфальт цанвай куьчеяр са кьвед-пуд я авайди. Но гьана чна куьтягьнава кӀвалахар. Основной исятда гравийный рекьер я, гравийный рекьер квез чизва глубина метр 20 эгъуьнзавайди я экскаваторди. Экскаватор эгъуьда, ана кьар акъатзавайди, руг акъатзавайди я. Ахпа вахтни ахьтин хъуьтӀуьн вахт жезва, ана кьарар жезва, ахпа мад са ихьтин особенность авазва, чи халкьди вирида исятда хуьлериз канализация турбаяр хкунвайди я. Гьам закондик ихтияр авачтӀани, но всё равно канализация турбаяр хкунва. Гьар садбур пластмассаяр кутунва, садбур чугунияр кутунва, садбур асбестцементияр кутунва. Гьабур алай чкаяр чир жезвач, чеб иесияр кӀвалера авач. А кӀвалах акъвазар жезвай туш, экскаваторди эгъуьндайла йикъа 400-500 метр, 600 метр эгъуьнзавайди я, кьвед-пуд экскаватор авайди я. Абур хочешь не хочешь, абуру исятда хъвадай водопровод линияр ава чпи-чпиз тухванвай. Гьабур гила прорывар жезва, ханвай чӀур жезвай чкаяр авазва. Гьабурун патахъай тӀимил четинвал авазва. Ахпа мад обратно засыпка хъийизвайди я, сразу турба, траншея тазвай туш. Подрядная организация чеб ихьтин хъсан добросовестный абур я, кӀвалахзавай ксар язва, авазва 10 кас авайди я, чпиз техника, чпиз экскаватордал гъейри, чпиз подъёмный кран тир, манипулятор тир, кольцояр сразу эцигзавайди я, люкар эцигзавайди я, гьа люкрин къене вири задвижкаяр, вири галай-галайвал эцигзавайди я. Но гьайиф хьи, четинвилер лагьайла халкь тӀимил гъавурда кьазвач, и строительно-монтажный кӀвалахрихъ галаз строителар чеб гъавурда авай, кӀвалахнавай ксар гъавурда кьада. И марф къвазвай вахт я, четин вахт я, абуру засыпка ийизвайди обратно сразу. Засыпка авурла ам осадок гана кӀанзавайди я. Осадок тагана нагагьда ам сразу засыпка авуна винел щебень, гравий вегьейтӀа, мад осадок яма жезвайди я. Гьахьтин кӀвалахар ава. Ахпа алай вахтунда гьа четинвилер ава, жемятар, гьа четинвилер куь тӀимил кьван, гьарда вичи патан тӀимил кьван зегьмет чӀугуна кӀанда, чи халкь вири авун кӀанда лагьана кӀанда, чаз жувак жезвай кӀвалах жуван кӀвалин квай чка, лопаткадал хтӀа жедай кӀвалахар, экскаватор ракъурна чна ви кӀвалахар ийизва, ракъурзава, ма контрольдик квазва. А жувак жезвай кӀвалахар, куьлуьшни кӀвалахар жува авун кӀанда гьар сада. Сара са суал мад гуз кӀанзава заз квез, районда арадиз атанвай центр управления лугьудай тешкилат, МЦУ, гьадан кӀвалахдикай, гьам хьана квез регьят хьанани, тахьайтӀа квез артухан проблемаяр арадал атанани, куь алакъаяр гьихьтинбур я? Чаз гила непосредственно чна специалист определяйнавайди я, телефон номер ганвайди я, зи номерни авазвайди я. Чна йифиз юкъуз садрани отключать туш, выходной гузвай туш, Индира Гаджибуллаевна, руководитель центра управления регионами, непосредственно лагьайтӀа, ихьтин кӀвалах ава чӀехи хуьрера, чаз, допустим, ихьтин хабар тушир кӀвалахар ава ма гила, окраинайра, гьабур непосредственно чаз обращаться жезвач, гьаниз обращаться жезва. Гьаниз обращаться хьайила, чаз единственно сразу гьана информация гузва, чна гьа кӀвалах по мере возможности чаз срокар авайди я, чна жез хьайитӀани, тежез хьайитӀани срокарни эцигзава, гьана жезвай кӀвалах чна флан вахтунда жезва, жез кӀвалах чна вацран жезва лагьана, чна информировать ийизвайди я, ва гьа срок, чна эцигай срок, допустим, 10 дней, 15 дней лагьайла, чаз мад информация къвезва, куьне авунани, куьне авунач лагьана. Чна особенно вопросар, жезвай вопросар, четин вопросар в сфере благоустройства ЖКХ я, мад гравий хьана, водопровод хьана, къубуд яд хьана, канал хьана, основной вопросар гьабур я. А чи хуьруьн къене исятда последний вахтара квез чиз са йисан къене водопроводар тухузва, гьа идахъ галаз связано, особенно гьа и куьчейра гравийрованияр, и, короче, гьа и вопросарахъ галаз чна непосредственно де гьадан патахъай чаз четинвал хьанвач, чаз, наоборот, регьятвал хьанва, информационном плане чаз информировать жезва, районный руководство, республика информировать жезва о состоянии дел в сельском поселении. Гьуьрметлу тамашачияр, чна ЦӀийи Макьарай тухузвай репортаж акьалтӀарзава ва мад сеферда квез лугьузва районда кардик квай центр управления лугьудай тешкилатди ийизвай кӀвалахдин нетижа я, ада агьалийринни властдин арада авай алакъа артухарзава. Ва квевай, гьуьрметлу тамашачияр, герек атайтӀа райондин МЦУ-диз и нумрада зенг ийиз жеда: 8 938 781 69 09. Сагърай, вири саламат хьуй.